Nagalas mamon. Aga po, Kiko Bastos. May nagpapabating family. Sabihin mo, hello po sa inyo and kamusta kayo? Tapos banggitin mo yung yung mga names nila. Ang kahawadan ka ako sa mama yan. Dagita bang gitik dagita? Yeah. Ano, Jay Baga? Thank you. Fokeko family. Vina San Fokeko. Maria Ann Tot Fokeko. Mekoto Fokeko. Keana Mot Fokeko. Miso Kat Fokeko. Nama Ka Fokeko. Nagalas mamon. Saan? Pukiko family. Binasa Pukiko. Maantot Pukiko. Mekoto Pukiko. Kianamot Pukiko. Mesugat Pukiko. Namaga Pukiko Bastos. Thank you for watching my TikTok videos. Thank you for watching.